Мен Шарқтыбай Айғаным, Ақтау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сынып оқушысы. Еліміздің біртуар ақындарының бірі Шәкәрім Құдайбердіұлының сөзіне жазылған бұл ән бұрынған мен өзгерек әнін орындап берейін. Бұл ән бұрынғы әннен өзгерек болған ұйқасты өлең сөзгерек өзіне орайлы денең жан нұрлы болса жөнде қаса қолайлы ән өлше үш өлен күміз қоспасы мысаралас арты қалу некем салу қапы қалу жара